Dandahan. Uli. Ay, hindi na. Kanina nandun ka, ayaw mo eh. Wag na, wag na. Diyan ka na lang. Sama ni Faith. Pag nandun ka na, ayaw mo rin namang makiat. Oh. Asa na kayo, nak? Pog? Asa na si Angel? Ayan na. Bakit ka humawak dyan? Ulitin mo yung pagdadive ganon. Dive nga kasi parang nasa dagat lang. Oh, madulas. Sirena, parang sirena. Yung dito, naka sa water. Doon dandahan. Oh, tama na. Halika na.